Jalan-jalan ke pasar pagi. Tidak lupa mambali kalambu. Sungguh banyak anak gadih, cuman Ani yang ingin abang bawa menempuh hidup baru. Eh, alah, alah. Paja ko mintak dibayia jo masa dipadusi. Sadolah ang olah jo nampak di den. Jan picayo jo paja biskuik kalapa ko ni, nyo panduto, buayo. Menempuh-menempuh hidup baru kecek ang, skripsi ang se revisi taruih, Roma, dek alang ko sakiang ko. Mambali ladiang ka balai. Engkol. Ancak berkirap ang dari siko lai. Pado den tubo muncuang jo rancun mancik bakiro-kiro. Iko Ani ko iyo lo awak padusi jungkek, pulang lah lai pala. Ang ko labiah bana mah, Roma, lah bara taun ang kuliah ko, caliaklah kapalo ang tu lah mode bulu katiak, salasai kuliah ang tu lo. Jadi, insyaallah.